السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد، صلاة تغفر بها الذنوب، آمين، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصوب، وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، sè sami-sami abdhina molja'aghi para alim ulama, para kiyaè, para ru-ghuru, para sadhâjâ dewan asatidzah, wa nakhussu bidzikir, salèrana sè molja Raden Kiai Ahmad Mukhlis Muqaddas, selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Quddus Kalompang, Palengnga'an Dâjâ. Salèrana sè molja Kiai Abdul Aziz, salèrana sè molja Kiai Khalil Yasin, sareng sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, bângaseppo, tokoh masyarakat sè hadir è ka'dinto tempat, sè abdhina ta' sebbhut asmana tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'zim tor hormat abdhina dâ' ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, para ru-ghuru, para sadhâjâ rèng seppo sè hadir è ka'dinto tempat, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè kasèhadhân zahiran wa batinah. Amin. Èpalanjhâng omor dâlem kabâdâ'ân taqwa dâ' Allah. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ gangguan. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ panyakè'. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ fitnah. Bân moghâ-moghâ èparèngè istiqamah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Bân jhughân dâ' sadhâjâ para wali murid, para hadirin, hadirat rahimakumullah. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir è ka'dinto tempat ta' kalowar dâri tempat ka'dinto, kecuali sadhâjâ dhusana èsapora sareng Allah. Hajat-hajatdhâ èpaghâmpang sareng Allah. Sè malarat rejhekkèna èpalancar sareng Allah. Sè andi' panyakè' èpadhuli bârâs sareng Allah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, è sèyang arè mangkèn abdhina ajunan sadhâjâ alèngghi è ka'dinto tempat kalabân nè'mat sè èparèngè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nè'mat abdhina ajunan sadhâjâ èpadhâddhi orèng sè molja. Nè'mat abdhina ajunan sadhâjâ è sèyang arè mangkèn èpamolja sareng Allah Subhanahu, È sèyang arè mangkèn bâdâ sebbhâb-sebbhâb, Pa', Bu', sè madhâddhi abdhina ajunan sadhâjâ molja, Pa'. Napa sè partama? Abdhina ajunan sadhâjâ apolong è ka'dinto tempat, tempat sè èangghuy onto' adzikir dâ' Allah, tempat sè èangghuy onto' maos shalawat dâ' Rasulullah, tempat sè bân arè ghellâ' ngajhi daripada èlmo-èlmona Rasulullah, maka nèka adalah tempat sè palèng molja sè bâdâ è dhunnya, Pa', Bu'. Mangkana Rasulullah pernah adhâbu, "Tempat sè palèng molja masajiduha masjiddhâ." Saèngghâna para ulama ghellâ' aberri' penjelasan, aberri' artèyan daripada masjid ghellâ' termasuk pondhuk, Pa', Bu'. Anapa sebbhâb mon dhimèn jhâmanna Rasulullah tempat ngajhina ommat Islam è pondhuk, è masjid? Sedangkan samangkèn tempat ngajhi ghellâ' adalah pondhuk. Saèngghâna dhâbuna ulama, termasuk pondhuk nèka masajiduha, artèna tempat sè palèng molja sè bâdâ è... Kaulâ tanya, Pa', Bu', apolong è tempat sè molja, senneng napa bhunten? Korang ranyèng, korang kompak, senneng napa bhunten? Bu'-ibu' sè ajâwâb pèra' ka 10 orèng nèka. Bu', Bu', korang ranyèng, Bu'. Padahal speakerra sonna pon ranyèng, ternyata ghi' aranyèngan bu'-ibu' nèka. Bu', siap ngèdingngaghi napa bhunten? Siap ngajhi napa bhunten? Siap ambu napa bhunten? Insyaallah. Coba kaulâ tanya sakalèyan ghi', Pa', Bu', apolong è tempat sè molja, senneng napa bhunten? Senneng napa bhunten? Alhamdulillah. Mangkana ontong, Pa', Bu', abdhina ajunan sadhâjâ è sèyang arè mangkèn apolong è tempat ka'dinto adalah tempat sè palèng molja. Alhamdulillah. Mangkana ghellâ' apolong è tempat sè molja nèka nè'mat dâri Allah. Abdhina ajunan sadhâjâ èpamolja sareng Allah, bisa apolong è tempat sè molja, alèngghi è tempat sè molja, along-polong è tempat sè molja. Nèka nè'mat sè rajâ dâri ajunanèpon Allah Subhanahu. Alhamdulillah. Mangkana kamolja'an sè partama, Pa', Bu', è sèyang arè mangkèn èpalèngghi, èpapolong è tempat sè molja. Sè nomer duwâ', Pa', Bu', kamolja'an sè nomer duwâ', abdhina ajunan sadhâjâ alèngghi è sèyang arè mangkèn, apolong è sèyang arè mangkèn sareng orèng-orèng sè molja, Pa', Bu'. Pasèra orèng sè molja? Para ulama, orèng-orèng soleh, para kiyaè, para bângaseppo, para ru-ghuru nèka molja, Pa', Bu'. Indallahil kurama, al-ulama indallahil kurama. Orèng, apa, para ulama nèka, para kiyaè, para orèng-orèng soleh, è ajunanna Allah kurama, molja. Mangkana along-polong bân orèng molja, maka abdhina ajunan sadhâjâ èpamolja sareng Allah. Alhamdulillah. Kaulâ tanya, Pa', Bu', jawab paranyèng pakompak, èpamolja sareng Allah, senneng napa bhunten? Èpamolja sareng Allah, senneng napa bhunten? Èpamolja sareng Allah, senneng napa bhunten? Èpamolja sareng Allah, ontong napa rugi? Ontong napa rugi? Alhamdulillah. Mangkana ghellâ' kamolja'an sè nomer duwâ' èpapolong bân orèng-orèng sè molja. Nèka jhughân kamolja'an onto' abdhina ajunan sadhâjâ, Pa', Bu'. Èpapolong bân orèng molja, èpalèngghi bân orèng molja, apolong bân orèng molja. Moghâ-moghâ terros apolonga sampè' è sowarghâ. Amin, ya Rabbal. Sadhâjâ orèng terro molja'a, Pa', Bu', èngghi napa bhunten? Sadhâjâ orèng terro apolonga bân orèng molja, Pa', Bu', èngghi napa bhunten? Moghâ-moghâ teppa'a ka abdhina ajunan sadhâjâ. Amin, ya Rabbal. Amin, ya Rabbal. Sè nomer tello', Pa', Bu', sè madhâddhi abdhina ajunan sadhâjâ molja è arè mangkèn. Abdhina ajunan sadhâjâ alèngghi è tempat ka'dinto, apolong è tempat ka'dinto, tidak lain dan tidak bukan niat apolong hadir untuk ngajhi, Pa', Bu', untuk nyarè èlmo, Pa', Bu'. Maka kamoljaan untuk abdhina ajunan sadhâjâ di saat ngajhi. Allah ampon aparèng onèng, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè iman ka Allah, bân jhughân Allah ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè ngajhi, orèng sè nyarè èlmo, orèng ghellâ' sè nyarè èlmo, sè ngajhi ghellâ', Pa', Bu'. Mangkana è sèyang arè mangkèn, abdhina ajunan sadhâjâ èpamolja sareng Allah, sabâb hadir è ka'dinto tempat niat ngajhi. Alhamdu. Mangkana, Pa', Bu', sè ghi' ta' niat, niat samangkèn. Niat ngajhiyâ, hadir ka tempat ka'dinto niat ngajhi. Niat ngajhi, niat nyarèya sopajâ èpamolja sareng Allah. Alhamdu, alhamdu. Mangkana kaulâ tanya sakalèyan, ghi' èpamolja sareng Allah, senneng napa bhunten? Èpamolja sareng Allah, senneng napa bhunten? Hadir è ka'dinto tempat ontong napa rugi? Ontong napa rugi? Alhamdu, alhamdu. Mangkana napa pessenna ghellâ' Sayyidina Luqmanul Hakim ka pottrana, Pa', Bu'? Sayyidina Luqmanul Hakim pernah apessen ka pottra ghellâ'. Napa ca'èpon Sayyidina Luqmanul Hakim? "È, Na', jhâ' jhâu-jhâu dâri ulama. È, Na', jhâ' jhâu-jhâu dâri èlmo. È, Na', jhâ' jhâu-jhâu dâri pangajiyân." Anapa sabâb? Along-polong bân ulama, ngajhi ghellâ', nyarè èlmo adalah sèttong kamoljâ'ân sè bhâkal èparèngaghi dâ' orèng ghellâ' dâri ajunanèpon Allah Subhanahu. Mangkana kaulâ tanya sakalèyan ghi', berarti acara mangkèn nèka acara sè bhâghus napa bhunten? Acara sè molja napa bhunten? Alhamdu, alhamdu. Moghâ-moghâ berkat along-polong è tempat ka'dinto, moghâ-moghâ èpamolja'a. Amin. Abdhina ajunan sadhâjâ èpadhâddhi orèng sè molja. Amin. Moghâ-moghâ berkat along-polong è tempat sè molja, along-polong bân orèng sè molja, è dâlem sèttong kabâdâ'ân sè molja. Moghâ-moghâ terros èpamolja'a sareng Allah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Jhughân è sèyang arè mangkèn abdhina ajunan sadhâjâ alèngghi è ka'dinto tempat, apolong è ka'dinto tempat dâlem sèttong acara sè molja, yaitu acara haflatul imtihan, acara ghellâ' tasyakkuran. Anapa sabâb ma' asokkor? Karna èparèngè nè'mat sareng Allah sè rajâ, nè'mat sè aropa alhamdu. Mangkana ghellâ' maksud daripada imtihan, Pa', Bu'. Maksud daripada haflah, Maksud daripada ghellâ' tasakkuran imtihan, tujuanna ghellâ' adalah nyokkorè nè'mat. Nè'mat sè aropa èlmo. Dengan èlmo orèng ghellâ' bhâkal sala. Bhâkal sala. Mangkana dhâbuna ulama, labângnga salamet sè partama nèka èlmo, Pa', Bu'. Labâng mon terro salameddhâ, salamet è dhunnya, salamet è akhèrat, salamet dhâri samangkèn sampè' dhâggi', Pa', Bu'. Labâng sè partama dhâbuna ulama adalah, anapa sabâb ma' èlmo, Pa', Bu'? "Wa bihi yu'rafu haqqullah." Dengan èlmo orèng bhâkal onèng kawâjibhânna ka Allah. Dengan èlmo orèng bhâkal onèng sè ka'emma sala, sè ka'emma sè tep. Dengan èlmo orèng ghellâ' bhâkal onèng ka'emma sè halal, ka'emma sè haram. Dengan èlmo orèng ghellâ' bhâkal onèng ka'emma sè èpakon, ka'emma sè èlarang. Dengan èlmo orèng ghellâ' bhâkal alaksana'aghi parènta Allah. Mangkana ghellâ' dengan èlmo orèng bisa salamet, Pa', Bu'. Labângnga salamet adalah èlmo. Dengan èlmo orèng ghellâ' bhâkal salamet. Anapa sabâb? Karna onèng, Pa', Bu'. Karna tao, oh, nèka bhâghus, nèka sala, nèka teppa', nèka ta' teppa', nèka bhâghus, nèka jhubâ'. Dengan èlmo ghellâ' maka orèng bhâkal alaksana'aghi sè bhâghus, bhâkal alakonè sè bhâghus, bân majhâu dhâri bhârâng-bhârâng sè ta'. Karna ghulâ atanya, Pa', Bu', berarti nyarè èlmo penting napa bhunten? Bu', molaè rammè polè bâgiyân bu'-ibu' nèka. Bu', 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 berarti nyarè èlmo penting napa bhunten? Penting napa bhunten? Bânnè pèra' penting, Pa', Bu', tapè wah. Anapa ma' wajib? Karna dengan bâdâna èlmo, abdhina ajunan sadhâjâ bhâkal salamet dhâri dhunnya sampè'. Alhamdu. Mangkana niyat arè mangkèn, niyat ngajhiyâ, niyat nyarè èlmo, sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ èpasalamet dhâri dhunnya sampè' akhè. Amin ya rabbal, amin ya rabbal, amin ya rabbal. Mangkana ghellâ' dengan èlmo, Pa', Bu', abdhina ajunan sadhâjâ bhâkal onèng. Sedangkan abdhina ajunan sadhâjâ andi' kawâjibhân ka Allah, andi' tanggung jawab ka Allah. Abdhina ajunan sadhâjâ nèka, Pa', Bu', èlahèrraghi, èkèrèm, ècipta'aghi sareng Allah, èpabâdâ ghellâ' ka dhunnya, èpaodi' è dhunnya nèka bâdâ tojjhuwân, Pa', Bu'. Napa tojjhuwânna ghellâ'? Onto' ibadah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu. Ahlan wa sahlan, beliau Kiai Khalil Yasin ampon rabu. Moga-moga beliau èparèngè kasèhadhân sareng Allah. Èparèngè sadhâjâ hajhâddhâ èpaghâmpang sareng Allah. Èjâgâ dhâri sadhâjâ gangguan. Èjâgâ dhâri sadhâjâ fitnah. Èjâgâ sareng Allah dhâri sadhâjâ panyakè'. Bân moga-moga setiap dakwahnya selalu ghellâ' manfaat dâ' sadhâjâ ommat. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Kira-kira terros napa ambu? Bu, terros napa ambu? Kiyaè ampon dâteng, Bu, terros napa ambu? Ongghuwân. Coba kaulâ tanya'a sabellum èterrossaghi, èlmo penting napa bhunten? Èlmo penting napa bhunten? Alhamdulillah. Mangkana ghellâ' Dhâbuna ulama, labâng sè partama mon terro salameddhâ harus andi' el. Anapa sabâb orèng mon la andi' èlmo, Pa', Bu', maka bhâkal ghellâ', bhâkal onèng ghellâ', bhâkal tao ka carana, bhâkal tao ka'emma sè bhâghus, ka'emma sè jhubâ'. Maka orèng mon la ajâgâ dhâri bhârâng-bhârâng sè jhubâ', bhârâng-bhârâng sè macalaka', maka orèng ghellâ' bhâkal salamet dhâri dhunnya sampè' akhè. Alhamdulillah. Conto, Pa', Bu', conto. Orèng sè andi' èlmo bân orèng sè ta' andi'. Mangkana Allah è dhâlem Al-Qur'an ampon aparèng onèng, "Hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun?" Ca'èpon Allah, apa padâ orèng sè andi' èlmo bân ta' andi' èlmo? Artèna ghellâ' Allah bânnè atanya, Pa', Bu'. Tapè Allah aberri' onèng bahwa ta' padâ orèng sè pon andi' èlmo bân orèng sè ta' andi'. Conto, conto, Bu', Bu', Bu'. Conto, conto, Pa', Bu'. Bâdâ bu'-èbu'. Bâdâ èbu' amassa', Pa', Bu', aghuring. Amassa', onèng ka carana amassa', aghuring tahu misalla. Onèng ka carana aghuring, Pa', Bu'. Kèra-kèra tahuna potton napa bhunten? Korang ranyèng, korang kompak, potton napa bhunten? Ta' potton, Pa', Bu', ta' angos. Anapa sabâb? Onèng ka cara, onèng ka èlmo. Tapè mon bâdâ bâbinè' ta' onèng carana aghuring, ta' onèng carana atana' nasè', Pa', Bu'. Kèra-kèra, Bu', nasè'na angos napa bhunten? Potton napa bhunten? Potton, Bu'. Anapa sabâb? Karna ta' onèng ka èlmona amassa', ta' onèng ka èlmona atana', maka ghellâ' bânnè berhasil, bânnè bhâghus, ta' salamet ghellâ' nasè', alias pot, alias ah. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Berarti èlmo penting napa bhunten? Conto, conto polè, Pa', Pa'. Pa', Pa'. Nèka, Pa', Bapa' nèka khoso' napa ngoso' nèka? Pa', Pa'. Lanjut napa bhunten? Lanjut napa bhunten? Kaulâ atanya'a, Pa', bâdâ tokang, Pa'. Bâdâ tokang. Alako ghellâ' tokang abângon roma atau abângon masjid, Pa'. Tapè orèng ghellâ' ta' onèng ka carana nokangè, ta' onèng ka èlmona noka. Kèra-kèra bângonanna bhâghus napa bhunten? Bhâghus napa bhunten? Nèka sè ètanya' Pa', Bapa', sè ajâwâb bu'-èbu' nèka. Jangan-jangan è ka'ènto tokangnga bu'-èbu' nèka. Pa', Pa', kèra-kèra mon ghellâ' orèng ghellâ' nokangè ta' onèng ka èlmona, bhâghus napa bhunten? Bhunten napa bhâghus? Hasèlla jhubâ' napa bhâghus? Jhubâ', Pa'. Masang keramik bân sarombân, lu'-bilu', masang ghellâ' tiyang pampang ghellâ' lu'-bilu' ta' kowat. Anapa sabâb? Karna ta' onèng ka èlmona nokangè. Mangkana ghellâ' èlmo nèka penting. Urusan dhunnya bhâi harus onèng ka èlmona. Napa polè urusan akhè. Orèng bhâi aghuring atana' ghellâ' mon ta' onèng ka èlmona atana' bisa angos, Pa', Bu'. Orèng jhughân ghellâ' nokangè, mon ta' onèng ka èlmona nokangè, bhâkal rosak bângonanna, Pa', Bu'. Artèna napa? Sadhâjâ urusan sè bâdâ è dhunnya, napa polè urusan akhèrat, sadhâjâ harus onèng ka èlmo. Mangkana lerres dhâbuna ulama, labângnga salamet mangkana labâng salamet nèka èlmo, Pa', Bu'. Urusan napa bhâi mon onèng ka èlmona bhâkal salamet. Orèng ajhâr sapèda, Pa', Bu'. Orèng nompa' sapèda, Pa', Bu'. Onèng ka carana. Oh, carana ngodi'i ghellâ' dengan kontak. Oh, carana majhâlân dengan eggassa ghellâ' ètegghu'. Oh, mon ambu harus ghellâ' ngènjhâ' remma atau ghellâ' negghu' remma, tao ghellâ' ka èlmona, maka orèng ghellâ' bhâkal bisa nompa' sapèda, bhâkal salamet nompa'. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Mangkana kaulâ tanya sakalèyan ghi', berarti èlmo penting napa bhunten? Èlmo penting napa bhunten? Orèng mon onèng ka èlmona bhâkal sala, bhâkal sala. Alhamdu, alhamdu. Mangkana labâng sè partama mon terro salamet harus lèbât labâng, alhamdu, alhamdu. Mangkana ghellâ' laèn dhâbuna Rasulullah ta' samè, Pa', Bu'. Orèng sè andi' èlmo bân orèng sè ta' andi', karna dengan èlmo orèng bhâkal onèng. Oh, nèka sala, nèka teppa', nèka bhâghus, nèka ta' bhâghus, nèka ollè, nèka ta' ollè. Maka orèng ghellâ' mon onèng ka èlmona bhâkal sala. Alhamdu, alhamdu. Kira-kira sampè' ka'ènto jelas napa bhunten? Faham napa bhunten? Berarti èlmo penting napa bhunten? Alhamdu. Kira-kira terros napa ambu? Kol sanapa nèka, Pa', Bu'? Ampon kol 11, Bu'. Lanjut napa bhunten? Kaulâ tanya ka bâgiân bu-ibu, lanjut napa bhunten? Bâgiân pa'-bapa', lanjut napa bhunten? Sampè' kol sanapa, Pa', Bu'? Kol sanapa? Bâdâ sè kol 3, bâdâ sè kol 12, bâdâ sè kol 1. Kol sanapa, Pa', Bu'? Kol 5 atamba pon. Ongghuwân siap sampè' kol 5. Dhigghâl ajunan marè nèka ngajhi ka Kèyaè Khalil Yasin sampè' kol 5. Abdhina palèmana kaadâ'. Alhamdu. Ongghuwân siap sampè' kol 5. Ta' asoladhâ dhuhur, Bu'. Innalillahi wa inna ilaihi. Mangkana kaulâ tanya sakalèyan ghi', berarti nyarè èlmo penting napa bhunten? Penting napa bhunten? Alhamdu. Mangkana, Pa', Bu', mon andi' pottra ngajhi mondhuk pasenneng pabhunga. Anapa sabâb? Karna pottra ghellâ' èpamoljâ'â sareng Allah. Dengan pottra ghellâ' ngajhi, dengan pottra ghellâ' mondhuk, dengan pottra ghellâ' onèng ka èlmo, maka pottra ghellâ' bhâkal èpamoljâ, bhâkal onèng ka'emma sè teppa', ka'emma sè sala, ka'emma sè jhubâ', ka'emma sè bhâghus, saèngghâna na'-kana' ghellâ' èpasalamet sareng Allah. Amin ya rabbal. Labâng sè partama adalah alhamdu. Labâng sè nomer duwâ', Pa', Bu', setelah andi' èlmo, setelah ghellâ' lèbât labâng sè partama, maka èterrossaghi ka labâng sè nomer duwâ'. Napa labâng sè nomer duwâ'? Yaitu ngamallaghi èlmo, jhâ' loppa, Pa', Bu'. Anapa sabâb ngamallaghi èlmo nèka penting, wajib, wa huwa al-qiyam bi amrillah. Dhâbuna ulama, orèng sè ngamallaghi èlmo berarti alaksana'aghi parènta Allah. Anapa sabâb èlmo tanpa amal, maka ibarat ghellâ' ka'-bhungka'an ta' abuwâ, Pa', Bu'. Bâdâ pao, Pa', Bu', bâdâ bhungkana pao ghellâ' ta' abuwâ, Pa', Bu', maka manfaat dâri pao ghellâ' korang, Pa', Bu'. Èngghi ta' èngghi? Karna napa? Pao ghellâ' sè èambâ' sè èantos bân orèng buwâna, Pa', Bu'. Èngghi ta' èngghi? Bâdâ bhungkana jerruk, tapè ta' abuwâ ghellâ', Pa', Bu', manfaatta alias ta' manfaat. Anapa sabâb? Karna thamaratul ilmi, buwâ ghellâ' daripada èlmo adalah ngamallaghi. Mangkana dhâbuna ulama, "Man lam yantafi' bi qalilil ilmi, fahuwa bi katsirihi ab'ad." Sapa orèng sè dengan èlmo sè sakonè' ta' manfaat, maka orèng ghellâ' jân bânnya' èlmona bhâkal jân jhâu. Na'udzubillahi min. Mangkana èlmo nèka manfaat sè èsarè nèka èlmo, èlmo sè manfaat, èlmo sè bisa èamalla. Mangkana èajhâri sareng Rasulullah, Pa', Bu'. Rasulullah nèka ampon luar biasa. Rasulullah nèka èlmona pastè manfaat, Pa', Bu'. Rasulullah nèka pastè ta' kèra sala, Pa', Bu'. Èlmona pastè manfaat. Tapè beliau selalu nyo'on ka Allah, selalu beliau adu'a ka Allah. Napa beliau adu'a? Beliau adu'a, "Allahumma anfa'ni bima 'allamtani, wa 'allimni ma yanfa'uni, wa zidni ilma." Beliau adu'a ka Allah, "Ya Allah, pamanfaataghi, ya Allah, èlmo sè ampon ajunan aparèng ka abdhina, ya Allah, bân parèngè abdhina èlmo sè manfaat, ya Allah, bân tambâ'âghi èlmo, ya Allah." Nèka du'ana Rasulullah, Bu'. Rasulullah ngajhâri ka abdhina ajunan sadhâjâ, jhâ' ambu nyo'on untuk minta èlmo sè manfaat. Terutama rèng seppo jhâ' ambu, Pa', Bu'. Terros nyo'on ka Allah, terros minta ka Allah untuk pottra ghellâ' sopajâ èlmona manfaat. Anapa sabâb èlmo manfaat penting, Pa', Bu'? Èlmo manfaat penting. Bânnè sè penting nyarè èlmo, tapè sè penting bârâmma carana èlmo ghellâ' manfaat. Dhâng-kadhâng rèng seppo sè èpèkkèrè, sè penting tang ana' ngajhi. Sè penting tang ana' la andi' èlmo. Sè penting tang ana' ghellâ' la pènter. Bânnè ghânèka tujuan sè partama, Pa', Bu'. Tujuan utama adalah bârâmma carana orèng ghellâ' pottra sè andi' èlmo, èlmona manfaat. Èlmona manfaat. Maka mon èlmona manfaat, bhâkal sala. Alhamdulillah. Mangkana ghellâ' èajhâri sareng Rasulullah. Rasulullah sè ampon jelas pastè èlmona manfaat, sè ampon jelas Rasulullah ta' kèra sala, tapè beliau bân arè bân malem nyo'on ka Allah, minta èlmo sè manfaat, minta ètambâ èlmo. Artèna nèka pelajaran ka abdhina ajunan sadhâjâ, jhâ' ambu untuk minta èlmo sè manfaat, jhâ' ambu terros nyo'on ka Allah minta èlmo sè manfaat, saèngghâna dengan èlmo manfaat, abdhina ajunan sadhâjâ salamet dâri dhunnya sampè' akhèr. Alhamdulillah. Mangkana napa polè è akhir zaman akadhiyâ mangkèn, Pa', Bu'? Akhir zaman akadhiyâ mangkèn bânnya' orèng sè ta' ngamallaghi èlmo, Pa', Bu'. Alèm, pènter, hafal nèka, hafal nèka, Pa', Bu', tapè bânnya' sè ta' ngamallaghi èlmona, Pa', Bu'. Ta' dâri habib, ta' karè dâri kiyaèna, dâri ustad, bânnya' sè alèm, tapè sè ngamallaghi èlmona sakonè'. Mangkana dâteng fitna nèka, Sabâb bâ' ghellâ' bânnya' orèng alèm, bânnya' orèng sè pènter, bânnya' ghellâ' habib sè alèm, bânnya' ghellâ' kèyaè sè alèm, bânnya' ustad sè alèm, tapè ta' ngamallaghi èlmona, saèngghâna sabâb daripada orèng-orèng ghellâ' akhèrra dâteng fitna akhir zaman. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana Sayyidina Ali pernah acarèta è ajunanna para sahabat, Pak, Bu. Acarèta fitna akhir zaman. Saèngghâna napa Sayyidina Umar atanya, "Mata dzalika ya Ali?" Bilâ ghânèka, Sayyidina Ali? Fitna sè luar biasa sè bhâkal dâteng bilâ ghânèka, ya Ali? Dhâbuna Sayyidina Ali, "Idza tufukkiha li ghairid din wa tu'allima li ghairil amal." Mon la dâteng ghellâ' orèng ngajhâri santrè, adidik ghellâ' orèng, ngajhâri malaè orèng, tapè sè kalowar dâri urusan aghâma, ta' menurut aghâma, ta' ngala' pendapatta ulama, tapè menurut ghellâ' nafsona, menurut ghellâ' pèkkèranna, bân jhughân di sa'at orèng ghellâ' malaè orèng, aghigir ka orèng, nyeramaè orèng, acerama, tapè ta' ngamallaghi abâ' dhibi'na, maka ghânèka bhâkal dâteng fitna akhir. Soro ngajhâri orèng luar biasa, Pak, Bu. Soro acerama luar biasa, Pak, Bu. Tapè sè acerama ta' ngamallaghi èlmona, ghânèka sè madâteng sabâb dâtengnga fitna akhir zaman. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana samangkèn fitna nèka luar biasa, Pak, Bu. Fitna luar biasa jhâman samangkèn, Pak, Bu. Pasèra sè madâteng fitna ghellâ', sè madâteng fitna sè andi' tanggung jawab paghi' è ajunanna Allah. Para habaib, para kèyaè, para ustad sè ta' ngamallaghi èlmona, sè madhâddhi sabâb dâtengnga. Mangkana tè-ngatè. Eh, para habaib, eh, para kèyaè, eh, para ustad, para orèng sè andi' èlmo, ajunan nèka panutan, maka tè-ngatè ka èlmona, amallaghi èlmona, sopajâ ta' madâteng fitna akhir. Mangkana ghellâ' Rasulullah ngajhâri ka abdhina ajunan sadhâjâ, Pak, Bu. Pabânnya' nyo'on ka Allah, mènta èlmo sè manfaat. Anapa sabâb èlmo sè manfaat larang, èlmo sè manfaat sakonè'? Orèng alèm bânnya', habib alèm bânnya', kèyaè alèm bânnya', ustad alèm bânnya', tapè sè ngamallaghi èlmona sakonè', Pak, Bu. Mangkana jhâ' ambu nyo'on ka Allah, mènta èlmo sè manfaat. Mènta èlmo sè manfaat, Pak, Bu. Mangkana pabânnya' jhâman akhèr nèka rèng seppo pabânnya' atarakat ka Allah. Pabânnya' ghellâ' apowasa, pabânnya' nyo'on ka Allah, pabânnya' asolat, mènta sopajâ ana' ghellâ' sè mondhuk, ana' ghellâ' sè ngajhi, èlmona èpamanfaat sareng Allah. Karna akhir zaman bânnya' èlmo-èlmo sè ta' manfaat. Luar biasa fitna akhir zaman nèka, Pak, Bu. Sanapa bânnya', Pak, Bu, orèng sè alèm. Sanapa bânnya', Pak, Bu, tapè sè ta' ngamallaghi èlmona. Sè ta' ngamallaghi èlmona, nyo'on sapora, nyo'on sapora, kajhâdhiyân samangkèn, Pak, Bu. Nèka teppa' viral, teppa' rammè samangkèn, Pak, Bu. Napa? Imtihanan mabâdâ karnavalan. Bânnya' napa sobung? Karnaval ollè, Pak, Bu, adâ' larangan, Pak, Bu. Madâteng ghellâ' ol-gaul, ol-daul, mon ca'èpon orèng Songennep tong-tong, ta' ponapa, Pak, Bu, adâ' larangan. Tapè sènga' jhâ' kalowar dâri syarè. Jhâ' kalowar dâri syarè. Apa ghellâ', Pak, Bu? Betul, mabâdâ karnavalan, tapè ternyata yang terjadi kalowar dâri syarè'at. Bâdâ napa? Bâdâ bâbinè' sè ajogèt è adâ'ânna, Pak, Bu. Bâdâ bâbinè' sè atandheng è adâ'ânna, Pak, Bu. Kaulâ atanya'a, sè mabâdâ ghânèka pondhuk napa bhunten? Pondhuk, Pak, Bu. Sè mabâdâ madrasah. Nèka kiyaè, nèka ustad, nèka habib sè andi' pondhuk, madhâteng ma'siyat, padahal tao ka èlmona, padahal ampon jelas hadissa, dhâteng ghellâ' alakonè sèttong parkara, sèttong urusan, sè madhâteng ghellâ' dhukana Allah, sè madhâteng ghellâ' ma'siyat, maka bhâkal toron ghellâ' laknat, bânnè rahmat dhâri Allah. Sè justru ngajhâri ta' ngamallaghi èlmo, habibbhâ, kiyaèna, ustaddhâ. Na'udzubillahi min dzalik. Nèka akhir zaman, Pak, Bu. Mangkana tè-ngatè, mangkana tè-ngatè, Pak, Bu. Syekhana Khalil, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, è dâlem kètabbhâ Tanbihat, beliau ampon memperingati, Pak, Bu, maènga'. Napa beliau adhâbu, mon bâdâ molod-molod sè molja, molod, Pak, Bu, orèng amolod, tapè ternyata è dâlem molod bâdâ ma'siyat sè ampon jelas ghellâ' ma'siyat, maka beliau adhâbu, wajaba tarkuh, wajib untuk adina'aghi, Pak, Bu. Padahal molod, molod molja, senneng ka Rasulullah molja, tapè mon è dâlemma bâdâ ma'siyat, dhâbuna beliau è dâlem kètabbhâ ghellâ' Tanbihat, beliau aberri' onèng soro pajhâu, jhâ' dâtengngè, apa polè pèra' haflatul imtihan. Pas bâdâ ghellâ', na'udzubillahi min dzalik, ma'siyat, maka abâ' abdhina ajunan sadhâjâ majhâu ghellâ', Pak, Bu. Pasèra abâi orèngnga, Pak, Bu? Oh, nèka habib, Beb, meskipun habib. Oh, nèka kiyaè, Beb, meskipun kiyaè. Oh, nèka ustad, Beb, meskipun ustad. Mon ta' ngamallaghi èlmona jhâ' tèro. Mon ta' ngamallaghi èlmona jhâ' toro'. Mon ta' ngamallaghi èlmona jhâ' padhâddhi ghellâ' panutan abdhina ajunan sadhâjâ, Pak, Bu. Ta' parduli pasèra abâi orèngnga, ko habib, ko ustad, ko kiyaè, alèm, pondhugghâ rajâ, andi' santrè bânnya', mon ta' ngamallaghi èlmona, dhâbuna ulama, haramun ala alim alladzi la ya'mal bi ilmihi ayyattakhidhahu imamah. Haram hokomma. Orèng sè alèm sè ta' ngamallaghi èlmona, onto' ètèro ghellâ', onto' èpadhâddhi panutan, haram, mangkana tè-ngatè. Nèser ka orèng awam, mon la habibbhâ kiyaèna rosak, ustaddhâ rosak, maka ètèro bân orèng awam, maka na'udzubillahi min dzalik, maka bhâkal dâteng fitna akhir, na'udzubillahi min dzalik. Mangkana pasalamet abdhina ajunan sadhâjâ, Pak, Bu. Nyo'on ka Allah è akhir zaman, nyo'on salamet. Nyo'on ka Allah è akhir zaman, mènta ghellâ' èlmo sè manfaat, sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ salamet dhâri dhunnya sampè' akhèr. Kèra-kèra sampè' kanto jelas napa bhunten? Jelas napa bhunten? Labâng sè partama adalah, labâng sè nomer duwâ' ngamallaghi, maka orèng mon la andi' èlmo, pas ngamallaghi èlmo, maka orèng ghellâ' bhâkal sala, bhâkal sala. Amin ya rabbal. Moghâ-moghâ teppa' ka abdhina ajunan sadhâjâ. Amin. Moghâ-moghâ ta' kalowar dhâri tempat ka'dinto kecuali èpasalamet sareng Allah. Amin. Ta' kalowar dhâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ dhusana èsapora sareng Allah. Amin. Èpalanjhâng omor dâlem kabâdâ'ân ta'adda Allah. Amin. Moghâ-moghâ èpanapa'a sadhâjâ ka bulân Ramadan dâlem kabâdâ'ân samporna, dâlem kabâdâ'ân kalowar dhâri bulân Ramadan, dâlem kabâdâ'ân soccè, dâlem kabâdâ'ân èsapora dhusana, bân moghâ-moghâ èpalanjhângnga omor terros napa' ka bulân Ramadan, bulân Ramadan, bulân Ramadan, dâlem kabâdâ'ân ghellâ' ta'at ka Allah, dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân samporna, saèngghâna setelah lanjhâng omor, sèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah, sèdhâ dâlem pon kabâdâ dhu husnul khotimah, èpasalamet dâri dhunnya sampè' akhèrat, saèngghâna maso' ka dâlem sowarghâ areng-sareng sareng Rasulullah. Ala hadzihin niyah, wa kama nawa aslafuna shalih, wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto sè abdhina bisa sampaikan. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Wa akhiran wal afu minkum. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.